Pi ia lava oelo mātou te mal nei vaenga o lea uli, ia whaane ne ina lo suafa pa ia e whaavavau lava. Mātou whaatai lau tau singa malau leo leonga nei aso atoa. Tai te lelo mātou to mā, sa mātou ia i o mātou whale o e fwisa i ngā ruenga. Ngata fo lea o a onga whaatai bua mātou. Mawal whilo inga fo i whanau ia o onga. Ia whaatai fo i moe i ngā ruenga ua mata whaasolo. Mai fo i whaasolo. Tore ta talo le ia fia. Ia i leanga le lei o lau fio i lunga le ala marutia i la to i o wa awalofa. Le mana o lo toto e sausau watu ma sausau mai. Anga lei fo i lo mātou tua i lunga upe ngata whaelangi. Wa nga ia i fe au la utala lei mātou te mo mia oe. Mātou te mo mia oe a fio mai le nganga o lau fio e mafuto ma lau whanau. I ua tu mea unga i lovi inga o no Yesu. Amene, amene. Ia, e whata alofa ili mai moa silsila le. Tātou ainga mi ia le li il nei vaenga o le afi. Ale limanu ia sa moa ma le tau fo i tonu o Samoa lo i leanga leo le atua tonu le atunu mata mai lava i o le malo se i o mai i nei ainga ma ainga taitasi tapua inga i tonu o fale manuia mea uma e fale tonu a i le tulanga ono le talanoa mai a tangata i lunga o penga ta whailangi mi ia le li tala no ala to un fa le nga ia la to un fa se ia la to un fa vevesi ai fo ia la to le winga le o le file mu le tu alo il file mu le tu po wala le meta to te va ai ta to va ai me wa tu pu mo me pe ia ta wa mi sa matala fa pena o me o mana feta la ile tu o le o mai o me o mana feta la ile tu o le o mai ia leli e te taulana vai i o tātou mata i mena whoroforo mai e lea tua e o mai i ate i tātou. A le wawhaima mea tātou te e halu i lea whai le tala haluane lea tala haluane lea tala i lea malamalama e sele mana i o oe kerisiano. O oe le atali i ma le awhawhine o lea tua e whaatali tali pea i lea li. Whaalongo pe i le manongi o le ola e tawhe mai. E te file mua, i matatou file mua, e le vesi vale fo ilo wainga. Ia tangata i oma i matala, o atu wane matala, o whapena. Ia lale ua, o a tangata whaita tala i lunga o te iauta, o to toeta ua i misa alato. Ano na o a te iau, ba mama i an. I ole fesile o fete alu ia i malau tangata whaita ala leanga. Pe ia lo whailo atu le tele o taimi o le lea le tu. Me sina ino i eile atua o le tangata e whaavevesi ma whaamasei le vāuso. Ia a whailao o ele te whaia le ngā luenga ma e whaiwhaitala i lunga o le upenga ta whailangi i lou poto ma lou wata mai. Ma lou mana o se i loa mai oe e tangata o aulea o oele wa whailea sa ulou ingoa. I o nisi foi e whaitala ai pala ai. Tai peia o le au farasai o ma le au sātu kai o mato i ina ma le au osi taulanga. E watu e mana na oi whaise me i esu atu o wa ai i wa venga o waile matauti o te ia le wa whewhewhea. Ia no mara me kako wa vai po whelme kako whasi o kia ai. Vai kau pia lama lama, kau kako maua i o le piko le farasa, kau kako maua i o le piko le a. I le whewhewhe ma le pala ai whapena. Alolu wa te ia ua e mawhatia oe. Ale wa no fa o fa ma fatia o a wela ngona lo saulo ia Yesu ma e fa pe taulo ia Yesu ma e fa pe o oi o le li i ma le fa o to te le tangata vai wa fo i mai tangata ta miliona dai fia se la wa fe tangata o atu wa fo i mai i le li mal au Jesus is Lord aya oi le te ia fatalo i dato ai ngo dato fatalo fale ava ele o le kakula wanga wala ala ngale o tau watu fo ile polo kala mele o tau watu ai ile nei afia fa tai fo ile au fasala lau
whaaftai fo i e whola le tala le lei I lunga upenga ta whailang. Hallelujah, praise God. O al te lele o mele utilo I ai. E pe e tilo fia o tātou o lisi au waenga whalenga mei o tātou lea e afo. Ia pe o tangatai o tātou whaifi au I se akarisia maise. Tangatai ale et whatupua nei le. Au foi na whailana la unga I tono o wharasa a. No winga la unga le whavevesi a le la unga I se. Te au whawali tangata le loto umi ali. Fatala fato le tato o tonu usa mono o tonu le ngata lea o le tino ke riso I so staffa o e moa mai ele nei polo kalame fatalo fato I ate oe. Hallelujah, whamanuia le atua I lo upa au mai me tato mafuto ata. Ele o se poto se tasi ale fatino ina o le whamai o le o e whaino u uma maso. Ma papa tiso atu le suafa le tamā le alo ma le anganga pai. Hallelujah. O lo uma le upo le atua le papa tiso ai alo e. O le whamanuia o le atua I lana e tano mia ai lo tangata tua e te whamaulalo ai. Ma e fo I atu I le ali. E te langona ai le loto salamo. Whamaua lalo I lo loto. Ona e fo I maila I alea. Ma le loto fia. Whatali atu I asu I atu. O le iele taimi. O lo o iai lo tātou taimi. O le mana onga salamo o iai le taimi. Praise God. E le whaatu wai maile atua I le mea na fola I le atua. O le tusina leo te fia whamalose atu wai. Hallelujah. Peteru. Lua le Peteru. Lona mata upe tolu a lona fai upe ivanga isfu. Hallelujah. Praise God. Ole toia fio mai ole ali. Mea. Ole fai mai fai upu lea. Praise God. Fai upu e valu man fai upu e iwa le tusi leo te fia wha malosi atu ai. Hallelujah, fai upu e iwa, male fai upu e valu le tusi a Peteru e fai tau wina e whapea. Ai awane I lilo ia te outo ule au pele. Le nei mea tasi, e tusa I lungo o le ali I le aso e tasi, ma tausanga e afe. O le afe fo I o tausanga, e tusa ia. Hallelujah, ma le aso e tasi. Afe tausanga e tusa ma le aso e tasi. E le whaatuai mai le atua I le mea na fola. Ina fola ina mai whaapei. O le manatu o ista ngata I le whaatuai. Ai peitai ua ono sai mai lama o ia I ate I tātou. Ona ua le fina ngalo ia whano o se tasi. A ia o umalama I le salamo. Ele mana ole atua e o se siola na whanau. Ile mafatia ma le afi ma le te o. Hallelujah. Ma le whaasala e whaavau. Ole mana onga leo le atua. Malona fina ngalo lea. Ia o lana whanau. Ile salamo. Praise God. Ole whamatalanga lea e whapea mai e tutusa aso e fia ma le aso e. Tausanga e fia ma le aso e tasi. Pete lotu. Hallelujah. Praise God. Ai sawa tangata whato asa unei le aso sa nei, pe whato asa ua nei, whapola e te whalongolongo mai. E talia le ari, au whafo se I maisi tiam, e ke hari. Au listanga tai lotu, ai pe ia lena u whai atu ona nei. O ia ane le whaitala le anga mai lunga upenga ta whailang. O ia le whai mai anga comments fo ia le ina ia I loa mai o ia. E mana o I loa, ina ia vi ia o ia. O sila fia ele atu wale tali o le tangata lea. Ele whai le langi ma le ola e whaavau mo le aito ingatanga. O le tangata whaavevesi.
e mana ia fia mai isi tangata ia te ia mana tala ia whaatoi o ia le solo mua aile ai ele fia ia ile atua o le tangata whaavevesi o le tangata fauwale o le tangata whaaleanga tangata o le tangata e mafua na mea uma i le leanga o lona loto i le leanga o lona loto malona o langa leo lai. O mai le atua, e tutusa tausanga e afe ma le aso e tasi. I lunga o le atua. Aleluia ta i le vantau tua ia stama e sa wilon tamao isa ako a. Ta i le vana tau tua o ia fo i le ufatu e le turi se manu au mai. O le wati a so ufa manu wi atu i atu. Taimi o fa manu ianga. Taimi o le luluti o le vai waa. O le taimi o le va ai atu i le manuia. E lua me o mea tau e le manga ia. O mea te tau ai e le mana ia. E mafua ana na le anga o mea tau. O lou mafau e le anga lou mafau saulo i lou loto. E matua pala lou loto maume. Matau lia lale na fatu a o le isi mea na alu moe, pe na alu moe. E te i ane ua tu le la oso atu loe alu e whai maisa alena whato maa alu e maise mea ai whaabare o le taimi leo lo ta nofo mo ta mafo fau po fele o ngā vau a fea po fele whanganga e au mai po fele ta mai povi o la pia veo tato we ta ainga e tele povi ainga e tele maa moe pia veo ta ngata leo ta wale whaele to tuli maise man i ale Olo no vinga fato afa mata mea e alu e fato alo no vinga e te iane wale ise teimi tu a ele ifa mata e te iane wale ise teimi fato afa mata ole tau fa mata le pelu po le ala na au penga tau fai alu e kili ai le avo e fai mai ai le fa moe le o se mea ai e va teimi o mafuta malona tama Ato mai titile ele ano i elon tamana lon tina e ano i el tamai tile langa na ailo na tina ia kopo le falinga o ono le fafine le taimi o le masanga le fai ngata tangi le fafine o mai tuspa ia na anu o mai lau tuspa ia sili le fafine i le atua na anu mea ufa apea ia sili atu e fa mai ia mai o tina e lua ta mai tina i hateo e lua o le pasanga lau whana e lua nuku nai to tonu i hateo a ia e loa e polonga le ulu matua i e manu maloa pea le wii ai whaia ina pea le ai to ele ale te ulu matua no fole fa finde mata ofi mea umalo no winga o mea uma e awa o na maua e lana tama. E maua le tau titilia. Le anga le uba ai ma whaalongo ile atu o le whaamanu yanga le is a blessing of her family. Hallelujah. Is from the younger. E maili tamala i titi. E lo tama matua. Ia le mana ia tapendra pe ole tatu o pe tuntuli atu atangolo le alaina o tangata fa pe e faitama fa pito mai le ai mana ia fo e mo ia le faitama le upusa o ia le atu na fa le fafine e lua no ola e mai tau e ta o fe le fafine le fa alinga il savalinga la ia ma le fana savalinga long ainga ole manuia le olona ainga o no foi lunga oi o lo no foi lunga o lana tamala i titile. Ia la ufa alongo fine matauria na e se al fale e Jacopo e se fale e Esau. Fale e Isaaco ma Rebecca. Falonga ku Rebecca. Sorry, o le manuia le la. Taulia la le mana onga Rebecca e tu ile atua wa ana le mai le atua le mele e mule le wi
e mu Iakopo ele ala mai ia Iakopo fa manu yang ana fa pe fo sila fia ele atua le loto le fine le pala palama le kala fe ngai e fa ilonga ka e fa ilonga tangata mai fa itama fa pitu a le sila fanga le atua e fia sila le atua ile loto mata ala o le tangata male tangata e va ia tu ia te amen. Yana la ina fa tonu le fine la na tama se lunga e fai se me la mai se ma boy mai se manu so ku kai se me na e tele afisili na afisili le tama titi le we lo le tama titi le men fa sa fe lo so e matu e tau furfulu lo na tino e tango mai lo tama alu e atia o folo uso isi o folo uso talia alu fa fine au mai le ofa taimi na tape na ia le tele o tausanga na au na ile nei tangata aya ia la fo ia lo fo ia ale no fo le fa fine ma le fa alinga malediction na au mai le atu e winga ia te ia mala na whanau ia ila ua male la whanau taulo e aru manuia la uar wala fa mai le atua ila uar mai le tau le atua na whapela e le talia e le atua me whapea o le e se fe au whapea u whaali mai se mea se sele o e tātou mātua pe ia o i tātou tupulanga lei o le mana onga ia o i tātou ia anga o tātou mata tatala o tātou loto mala au i le nganga pa ia wha au mai tātou ina i o tātou loa ma ia wa ai tino i le winga o le fe au lea e moli mai hallelujah le tātou te ta ua o le whaitama whapito no e ao na tātou loe le whapen ana whaitama whapito ino sia e le atua langa o le atua o le malama o le atua e mamā mea uma amu ia e loto mamā lātou te iloa atu le atua whai le fia sisi le atua ele mana o le atua amatama ilan tala le leie wawai tangata isi tala le angamasta aya o le au mainga hallelujah praise God o le au mainga pe ala au mainga fa tapa ele ele au mainga o le manuia a ia le pe o le watu o Amerika au mai le manuia la le totonu le kupu le Palestine ma le pale mio o Venezuela ma e fa pui i le amio le anga na le wasa vali atu la le watala noa malona tama i o e mal sale soma so konkongo sala le va vali sala le va i o e afu mal to mai au mai ele atu va e ta wa to mai pe ya no fa tu e ta o fia mai a ina e fia se meles i la fanga ati le atu Kele ka ngaka fe ave ia oi fe ave ai si la fia e le atua. Tutusa tausanga e afe ma le aso oka se tele ma le tele o tausanga na tautu ai. Na angu ai. Hallelujah. Eva ile taimi. Eva ile taimi pau walo le taimi ua. Walo le taimi ti le fai. Aisha. E moni la wai a te ia le ulu matua. O lana le ana. Na whaatau ma ia lona uso matua. Alele foi ua toe alu watu le tamaititi. Hallelujah. Praise God. Na ngoi lo pe wha le tono ma fofono na uso matua. Nua leva na alu e tauna sau o lae. Ale vavel tae au po sau o mai le manu kolo le umu. Tu ia ilunga le vai vivela po le alto inga whainga. Whai ai. Salu wha mama. Ioi. Ele ai. Lona wing afai na alu atu fo itala no inta maiti le awala. Pea ewa eta maiti oe suia lato upovi ala fo tala no ai peki ele awala. Nofo ai ai panikeke se fale panikeke o lata ane. Ai maua mai fo ile atala fa pena i tato. Fatali atu o tato matu ai esele mele tato ti o fa pena umala utilo male au minga ele nganga uti mafo fo wa uia ia.
Alu watu saua tuai esele mena alu whaatutu iai. Te ilo e pea e alu se mea ola e te alu a toa malea tua ia te ke la kua kangolea kua uma ia ke o le mangu. E te alu watu malo loto o lo mana onga o le manuia, haleluia, malo wola tau tua le ainga sila fia e le atua le o langa fua whaatau le tofi o le uluma tua. Ni o fea la a nofo o le ase manuia a nofo maia. O le ase wha manuianga e manuia ai le ainga o le atua e o mai ile nei afi. Whamanuianga ia le atua e ama ia Iakopo. A Iakopo len whana wa iuta. A iuta len whana wa tavita le ona le atali o Yesu Keriso. Le alalanga i tangata te o le o te mape te lua ba yaso e alalanga tangata o sana i le ala o tavita. Ia manuia le afio mai suafa o le li. A ole alo tavita langa buboka uba ia. Kako kere sere. So se mea e te whaia e whai malo loto a wana i o mātua ke lakwa whatali mai le li i le ala. Ke lakwa tatala wha malama o tangata, ua tatala loto tangata. Ke lakwa ke kaukala ai ave le atua le loto na wa i mai lau wha matalanga. Pia maua se tupe ave i lo utama. Ni ia le li. Ia le atua, praise God. Sa mola ua tunu ule aingo le whātua le aingo Keriso. Tutusa tausanga yafe ma le aso e tasi ilu mo le atu. Kasi aringa i kaimi ngā luaku ai. Na o stama i teimi ngā luatu ai. Tango lon tama, i oe lon tama i lava lava. I le tino, o le tino e sau. Tau tala atu na whapea man tole. Ole o whaalunga ole leo Iakopo a ole tino e sau. E selem, i oe. Ua wheme mea i fo i le tama. Ua lei loa tonu le tama. Pea koe whapea. Se kau sa o mai. Ua whale tonu mata o le toi in. Praise God. Ele ia i se tala whapea na le paual me la watu ia i ele nganga pa i wala vai a tala. A ole tala noa tama lo wha solo na mafaufonga. Ai, tu mai. A mai le mea ai. Oka. Se manongi o le mea ai. O le manongi o lo uata li e pei. O le manongi. Tu sa tau sanga yafe ma le aso. Lele u wha manuia. Wha manuia. Tasi le taimi nā luatu ai. Ia tate le fe au tu o le tusia e peru. Praise God. Le tusia pi a Peteru. Hallelujah. Ni ia le li. Praise God. Esel mana i ole. Fe awa le atu. Tusa tau sanga yafe. Ma le aso e tasi. To tele i la toule. Hallelujah. Praise God. Tingana afe, maafe, le maftanga Iakopo malana whanau. Tinga le afe o taimi na mafuta ai. Hallelujah. Ele mawhaia. Hallelujah. Ele mawhaia Iakopo. Ona batu se whamanuianga sili atu ile awali ia. Ilana whanau e to asfulu tasi le iai. Tasi ale taimina o maita maiti male upu. Dad. O lae ola Iosefa. Ai. Ke ilu. Soia. O lae ola Iosefa. Ua fai mako vana o Aikupito. Ola mailo watali. O mana o te latu, te lua feiloa. Lea ua e vai atu i fafo watu tu mai ai ia kariota ia. O ta vale ia e fe avea ia i maroa Aikupito. A lea ua o mai e te malanga atu ai malatatou a inga. Ina ia e nofoi i Aikupito. Leanga e umi le onge o le tala lea Iosefu.
mai nei aso e tele, ma le tasi o le taimi na whaalongo e to ina le whiau. O lai ola lo watali. O te alu. O te alu ma te whailoa I malo watali. Amene. Tausanga e afe ma le aso e tasi. Praise God, hallelujah. Tasi al taimi e sau se tangata. Hallelujah, whaamalie le loto le matai. Ia e sao ale. Ia matai wa so na ave. A whai o Samo o tō fia e pūlea e matai. Ia matai wa so na ave. Langa e ave I lungo le tautua. Io. Ma aia tu fo ia. Pane fo lo tilo le tautua le tangata. Ia o lis tangata e sau loa le. Tangata ma le tupe te le. No foi se vai aso e tasi po le masina e tasi. Ai fas povi masimba mai e ato tasi le teimi le ensa oi. Ia tangata e leftau ia I me fa. O tato vai al tala le atu e to tusa tau sanga e afe ma le aso. Levana e tautua e sau a le tangata a vele manuia. Levana e sau le lotu. Levana e sau le lotu whaitau langa, sau le lotu aia. Tasi a le sau a le tangata. Leanga o mea le atua e tofi wha le anganga. Aia vea kula le ua whaamanuia u whaima. O, la le wala unga. Ia le li. O le ala le mea se, langa o le atua a whai e whai se mea se. Hallelujah li tu inga porkalam. A whai I le wala aua le atua. E manuia le kalesia. Langa o le mea le mana o le atua po o ai le tangata nga lue mai anga whea, lue mai anga whea, whakopu whalawelawe. Ai, sole. Mela atua tua isi tofi ate o e pāweti whatupu whalawelawe. Praise God. O oe a le solo muli el telo tangata ma whapena e te whaiwhai. Wo solo le kalesia ma a whaina I loto le kalesia. Sa wase tangata. Sa unia e le atua. Langa o le atua o mea wha le anganga. Mo whaiwhai tātou tango fi wha le tino le ngalue ngā le atua. O le tangata te whiwhi e polo uso polo ai tango ave taita I ngalue ngā. Ai tango. E te wa ia. E te tilo ia. Tātou te wāwaa ia. I lona ngau mali e ifu. Pau nai, ia mo mia le alu ma le whamaoni a. A whewhu uwala au o istei whapea. Ia le, to sa tausanga e awhe ma le aso e tasi. Le alu le whaolotanga. Oka le lebona pe pese o tangata I le whaolotanga. Ia whamon tuspo e tele nisi ufo mai ua. Fatu wai mai le li kwa I levang whakarika. Le mena sa whai le kalesia le te saloni. Ol fisin so o angai po awhea fio mai e le li o awhea. Ta I levan mai ua momoe mai au ngātu pulanga o te saloni. Ange ia ele koe fio mai Yesu. Whaatali pea. Oe whaatali I le li. Hallelujah. Pafo wina lo lato mai. Fo walo maros. O walo malos. O wha ia ngai mai. E wha manui a le atua I atio. Langa mana o le atua e whai oe ma wa ainga le lei e whai mana e whai ma whataita inga wara kod maro. Whai ma whataita inga le lei lo so I fua ma lo wolang. Hallelujah. Deba na ngalu e sau wal tangata whato a sau wha manuia I ai le atua. E manuia, langa o manuia o le atua. E abel tangata e pe o le upulea, tutusa tausanga e afe ma le aso e tasi. Fiantaimi o e au auna I le ali. Fiantaimi o tatou au auna I le ali. Tatou wha maua lalo. Tatou wha maua lalo, o le ki o le wha maua lalo. Fua ina le lofa tu noa I ate o. Mea umae tupu lo lofa pe au ino maua lalo lo loto. Salamo,
tangata le mafua on salamo tangata fa maua lalo e salamolo na loto mai meu. Hallelujah. Repent comes from humble yourself. Le taimi e fa maua lalo ai o tatu loto tatu te la ngona le loto salamo. E tali, o le tali la o le salamo e selemana, ia e tali nei ia. E tali tele tangata lai feola la wailunga le langi. Le loto salamo. Hallelujah. Nangore tali nan tali e de pangota. O le tali na tali e sur pangota. O le aso nei now. Our medio in paradise. Now. Malo fato tu malo tanton. Waile langi le ngang o le pa. Hallelujah. Wa mafuta ma ke risole ngang o tangata le. Le lawa mai so se tasi e salamo. Lo fatali le atua I tangata salamo. E tali nei ia. E tali nei ia. Le salamo. Tautino I lona ngutu. Wa u le tangata ngasala. Tali tonunga o le loto o mafuain tautino. Tali tonu I le loto. E o mai ai le ame o tonu. E tonu le mea lau sawai. Lea e mafuaina e tautino. Wa u le tangata ngasala Yesu e. Oe. O le ali I male whaoloa u le tangata ngasala. Whaau ngā maila o auna. E au auna mo oe male wha maua lalo. Alofa mailo uolanga. E selemana ia a. E selemana ia. Ya tele o teimina e mafatia. La tele o asona a. E lo wafiafine. E lo wafiafine e te whapea nei. O a u le tangata ngasala. Te ufatu te ormen saule loto. E tali nei ya. E le koe kua kua kai au pe koe kose e saule loku whako awhapa ia wase i o le sai loku. I le asolua fulua. E se e saua I loku le sa. Po le ante me wha ia na wala au wailo le whaifi au ia oi. No! E le whapesa I o mele au fono. E le whapesa I sauta I ta ia o au le kalesia. Hallelujah. Whatali ai. So wavanoa. No! E tali ya nei. O le aso e tate whaatasi ai ma oi le protection. Aisia, tali o le salamo, tangata salamo. Tali tonu I lona loto, tautino I lona ngutu. O au le tangata, o le an mea tau o le tautino. O lou tau watu o au le tangata ngasala. From your own mouth. O mai o le ngutu e tautino ai. E o mai e le olama le loto e tali tonu ai. E o mai e le ami o tonu. Na tatia ile ame o tonu le atua lele watala noa atu wailo ngutu tulau ele o le afiafi ni e te ilo se whamanu yanga le nei le atua I ate oi ni e tutusa tausanga po fea te wawa aile ka ngaka aya ma aia oi le upua le atua I le afiafi tutusa tausanga ya fe male taimi e te whamaua lalo ai salamo ai talia le li whalongo fo ili whaiupo iwa e le whaatu wai mai I le mea na fola ina mai. Alu I le no o te foa ina I ate. Wai fia no fola no ulea. O le mea tau ia aperamu. Alu I le no o te foa ina I ate oi. Lea fo I fai mai el tala I le lea laina avea le tula fono e lima ma tula fono. Te le tula fono le ono tula fono le ta o I le ta umai ai le mea na fola ina. Abai lo ta mama lo tina. Abai ta mama lo tina fa leva yo waso. I no foa ina mai e yo valo watua I ate. Foa ina mai e yo. Ole no le na fola. Ole no e tafe ai le sua susu male meli. Oke riso Yesu le ai male no. Hallelujah. Fa pulu mata ai oele nganga pa ia. E whaamanuia mai le atua I ate oe o lau whanau. O mea uma e te iai, o au whaatoanga, o mea e te whaia, e whaamanuia mai le atua. Praise God I ate oe malau ainga, malau whanau. I ia le ali. Praise God. E le whaatu wai mai le atua I ate oe. Pea
pe a e loa le upulai lunga atu le whaipe e tu tusa tau sanga e afe ma le aso e pole ale afe o wala au tangata. Hallelujah. Nana e tua nei talia Yesu. Tu ile afi nei na ufa pe atu ia te oe. Hallelujah. O le tali o le salamo. Shea fo ia te oe. O le tali o le salamo e tali nei ia. E le to e tu oi inta ngata e whaini fono po a inta ngata pe whapese i manuia pe o me fo e ai a whaile la au te inu le whamantunga. E ave oi to ina o a mea ngako inga whaia kako. E mwhai ia a se i o la elwa aso na inu. E te atu teu le leila ua mio na umantalia le whamantunga o e alu e inu le whamantunga e alfo e koe a mio le anga. O mea tatu e loa o mea sa tupu. Whaalanga o mea ia tupu. Ale langa e fale tino le fainga e tino le fainga le mea. A or talia o fo su e su e le tangata ia te ona talia le o le areto o male. Su e oe ia te oe. Ele su e kako ingisi. Ele su e o es faifi au. Ele su na al pau mea su e la esa we inu le whamantunga. Talia le whamantunga whape anta ma oa u le tangata ngasala. Yes, I believe this is my time. This is my chance. This is my day. Ia leli. Lo wa inga. E matautia. E matautia. E le fatu wai mai le atua i le mea na fola ina mai. Whapei o le manatu o isi tangata i le fatu wai. O lai whekau. Manatu tangata o tu wai. Whamai fo inga. O le pie whaima mea kau su wai. Ma whaima mea ula ai. Il whaortanga le tu. Whamai fo ia fio mai Yesu. O lai mea e fulale mea ke kalakala ngoa ngā mea. O le tuspa ia te le ta ala noa i ai whaale tino. Ai te mawhau i ai whaale nganga. Hallelujah. E na o le atua na te whaia le tala ma taui o mea uma. Taui o mea uma. Ma le whaatula nganga o mea uma. Paul mea ua e loa o Yesu o le ali. Ia e nofo i lalo ma le whamau lalo ma talia Yesu e whaimali i ma whaola i lo wolang. Whaatalitali i le ali. Peno vate ate o le tala le atua, hallelujah, ia e loa le nu le tala le atua tusi a teutu nome, hallelujah, na o fati ngā ina, ma tofo i ate oto, po fea o ia i o tau roto. Hallelujah, e o le tato wo i le atua tofo tato we le atua. Te le la altulo e nofo i se nofoanga, te lem, e tofo mai le atua i ate i tato. Whalo man fai upue lua tusi a teutu nome i lon ta upue. E valu al fai puelua. Ia e mana tua le ala umalama na taita ina mai ai oe Yehova lo watua i tausanga e whanga furu le tala noa nga e taita mai e le atua o le nuu i tausanga e whanga furu. Sana whaatinga ina tana taita mai oe Yehova lo watua i tausanga e whanga furu le vau. Ina ia na whaatinga ina oe ma tofo ai i ate oe e ilo ai mea o ilo loto. E ilo arifia o mea li tato loto ilo na wa eti ngā inga ngā lue ngā lea tua malau sāpari. Aleluia. E iloa o e ilo mea na ilo loto. I au ngā lue ngā whai. E au mea ngā whai. Pesa ki ngā inga pekele ki ngā. Tofo o e lea tua. Aleluia. Fati ngā ina o i lea la. Sa wei male upus tofo i ate i tato. Po fea o iai o tato loto pe moni le men tato wo ai. I lea mea, ma lea mea. Ah. Praise God. Ia leli. Tusa tausanga e afe ma le aso e tasi. E le fatu wai mai le atua lo tato whape kwa i leba. I oi. Ni ia le atua. Praise God, mawai atu fo ila atu, mawai atu, le ano noa i o whaife au ma le fia o ila atu na tau maia le whaola tama. Hallelujah. Ale u tatou wa ai wai le ma, e le whaatu wai mai le atua, ai whaatu wai mai le atua, whalongo. Hallelujah.
ai petai ua ono sai mai lava o ia ia te itato e uin kako wa mi o le anga mo kako o ilunga o ikua o ilunga o ale ufo mai ai ua ono sai mai o ia ai petai ua ono sai mai lava o ia te itato ona ua le fina ngalo ia fano se tasi o mga oia ke fo isa mo elo le afiafi nei te fo i me festata talo elo le afiafi nei to e fa fo wina fo ia ui el fai fia ue umano a fai tatalo e fa fo wina e fo ilo ualanga taimi uma o le tatalo ale o a u le tangata ngasala o oe o le ali i mo le faolo o oe o le tupu o a u o le tangata ngasala ta ia uilo a fo mai le maftanga ma oe tama ia le ali mo fai tatou tatalo e lo wava no nei e lo taimi nei o lo tu waso nei lo moment nei tatou te vava ia this is your moment, this is your day, this is your hours. Hallelujah, tatou te o mai ai ile lo fatunoa o le ilalo le satauro le lo fatunoa ina ia to e faa le leile maftanga male atua. Praise God. Pita ua ono sai mai lava o ia te itato ono olona fina ngalo ia le fano a ia o uma i le salamo le mana onga le ia ta maua le salamo te ilo o le salamo hallelujah o lo ta ala i malo le alo wainga ta te maua ai hallelujah fa ina o tatu tia i le tangata tuai fa fo wina oe fa fo wina o fa fo wina i tato tatou te vava ia toa i le atua mana wha manuyanga. Praise God. Ele i seisio wala. Paule o lo ta salamo. Hallelujah. O lo ta salamo fo i pispisia fo i te leo ta imil salamo. Hallelujah. Lea tata i loe te imi te wa e tu tangata wa italo mafo fau aya. Fai ia matata talo. Ta whaato ese ia ta maha o a ulu tangata angasala. Ne ia fia. Te tu at fo iau te no fat fo iau. Te le lope sa u mafo fau fa le tonu lo mafo fau. Jesi aya. Fai mai paulo ia ia konito a o te oti a so fai so. Nalu wingo ia tala oti a so fai so. Taimi e oti ai lo tangata tu ai fasi oti le tino. Aya ali le mamalu o le atua mai ate oe. Te whape atu ai. Oti le tangata tama o le tangata angasala. Tu yo luma i le nganga o le salamo wha mole mole. Ni ai se tala e mamulu atu i ate Hallelujah o te whaia i se tasi. Whaalongo mai el tangata o le whaifi au e ese au tala i e whai. Whaamalie lo whina ngalo. Whaamangalo mai lau au auna o au tangata angasala. Mo mia ia ta fo i salamo. Sele mana i o ta vita to e whaamanato tuna i mauia. Mai nā tano. Whaamatala i nā tano me whaia pati se pa a fia viala o il teimi ua. Uman ta wena tano o oi la me wa e ave to luo mo moi ai mo fai ai ngai fai mo to luo fa fine ala ya lon to luo le tau wai una e fasio tia o korkele fa ma wala lo ta vita ma le loto fa mai le upua o salamo ya ye ova le atu kalia ta vita tu langa ta uno o ya te ole oti talia ta vita Anga ole tu la fono ole aya fa alea o nga ina le na tu la fono ina wa esala moi lu mo le atu ina tano no foi lalo wa vese le atu la wa sala oka va ele talinga talineia kalingeia ele tu fa pat na tano se yo walu so ofisili ya tama talineia no foi lalo no e faia le mea ma mea le fia ile nganga aua talia o ele tu e tele oti. E tele oti. Aisea le loto salamo. Fo i ma le loto salamo. I aleli. Talo fai sa wa o le fanganga pua a. Atu siva ia watu ifa tau ngā atu o ai ko inga me walu mai o wa mimita ile lalolangi te le ta mau a inga watu atu iona lima na alu o ile o le wi i ka asolo a
Tole, wa te i le wi le va tu pala pala ale le saku. Ai melpu ai de spito ai atu le wi le spito. Ai melpu ai le spiko a o sole. Ele o tele e a mea o le fale o lo tama a reto ma waina. A oa ua o mate la ina. Oka le loto wa tupuane le salamo. O le a o tu lai. Tali tonu i le loto. O ia o le tangata ua faale tonu i ona manatu na whailo na uso matua a tōmano na fi nau i lona tama. Te fo i lo wa inga mau whapea tama wa o wanga sala i luma o le atua. Atoa mau luma. Na le walu atu. La le wa savali atu i ngāra baba. Tele o talama mea whai atu o tangata i ate o au. Mai selva ai mai o au ona wa. A ngai atu. Ele i tu ua ele ngā luenga na whaatino ele ta mai tangata toi fo i mai lang whamai ole a so. Tate whaatasi ai ma oi paradise. Lale wata mo e mai ta mai le i tu o se ta mo e ta ause i saulo ngā kari lai whaamalie le tama matua po le ase whainga o le whai ta ua vai kutoe. Aia no! O le tali le na mana o ai a salamo. Na lele ua fo i mai. Tu i lunga ta malo ta mo e whailoa i lo natali. Mai se ofu. Mai se mama. Pasi mai se popi. Hallelujah. Tatou fia. Tali nei au. Ai fia le langi. A tali sua. I le tali suanga e matautia ma le langi. Fatusa o le langi. Ma le ola e whau e tali sua ai. Hallelujah, lo tato wali I malana whanau e ui mai salamo e lei tu ua se I whatali se I o saule atali se I whatali se I fesili a tai se fesili a tai po whetau I malona mafufau po sa o le me. No! Taimi o le salamo e tali a nei. Amen. Wafatia ele vasa. Lunga la lo watu o la motusi ane ila lo mai o le waa. A lai ta vale iona ila lo le waa. Wa iloa iona le mea watu. La ngona ilona loto. O ia tangata e to atasi ua o mai a ile a whaalea. Na ngona. Na na atu a iona ilunga. E tau whai atu le vile saula atu le la e whaila o le tongi au ilalo. O a ua o mai a ile. Tautino ilona ngutu. Talitonu ilona loto o au uafa. Kongi au ilalo. Pea ko manga o keola. Tongi au. Ai fe ua fe ei kangaka. Ua fe ei tangata. Tole ui ka fe. Le ai. Tongi au ilalo. Pea au tō mana o e malur sami. O au. Uafa te o e au ona I le atua. Au sola mai luma o le atua. Tongi lo I lalo iona. Na palasia I lalo malu marisa. E lei fata filia iona ele vai. E lei fasiotia iona ele sami. Au ato fia ele atua lei. Hallelujah le tali o lau tautinonga. Tautino ilo ngutu e o mai ele ola ma le loto tari tonu ai o mai le ami o tonu. Nale ua se watu le ia yuta. Si ava noa ana na maufe ula lo yuta. Nga lako ango fore makafanga. Hallelujah le tali ya. Tai le vasa lo loa. Tai le ngalu wa. Lunga ilalo fa penan fiato fa I ele matangi. Hallelujah. Ai wa malul sami. Yona lale wa ilalo le vasa. Lei alale wa ngai mai sa ili mai se ava no I ute kelele. Tawa le alwai atu. Hallelujah. I alele se atautino I lona ngutu o au o mai. Tali le atua. Malur sami
ola iona ele ifata vilia ele sami ole sami ole me malos afa wangi le batangi o lalo e vivili. Hallelujah. Aya. Praise God. Afa i tātou te tali tonu i o tātou loto. E o mai ai lea meo tonu. Male ngutu e tau tino ai. E o mai ai leo la. E le whātu wai mai lea tua. A mana onga leo lea tua i a salamo. E vai ele ima mau e se lea tua. E vai ele ima mau e se lea tua. A bene. Nganga i lalo a lea tua lale wanga i atu lei a yuta. Hallelujah. Praise God. I ia leli. Nan tau ar sa tau no failan tala leang tala ia Yesu ai a fio i lo malo. Mana tua mai ita. O le aso nei. Salamo. Ai mea ai apua. Taimi ana salamo ai. Fo iloa. El watu na nai lotu ai au le iwa ai meltama. Dea na arwe. Tali le tama. Tali neia. Oso neia i favor tama ele fe alwa i favor. Tama ele tamo e fapea ni me fapea. Po ani me pa o mai ele fai tamo e fapea tama. Aya. Wa ai atu tama ele o seisin ta o mai ate. O wa ai atu tama ele atali. Tu lai wana i lo atu olo na atali. Fo i mai male salamo tama. Awane i joe faya o mau watali. Wa o wanga sala i leo i le langi ato o maulu. Wa atili aina fusi ele tama. Ma wala au he ka ole bovi. Mai se ofu. Mai mama. Hallelujah. Ta se fa ili o lo watali i. Ole mana onga le ia e o e te salamo. Elo le tu aso nei tate sal. Tali neia ele atua i lo fa maoni ma lo tali tonu ile atua. Praise God. Ele fa pelata talia nei le ali ia te fu wala tu e vala awane stangata ia te ope fai mais sango stangata fa leanga lau ta vale na Italian. E mo lo ono sai tal tama au mai le ono sai o ita nei ese lo tama ita. Ai wo bala awi le suafa o Yesu Keriso lo alofa mai lau o te bawale ioi te bawale loto fa mangal au mai le loto fa mangal la tata talo le ia fia te au na le tua ala ia Yesu Keriso o le fina ngalo le Keriso te me te sawa o lo mana o mia oi fo i mai au la to uma Natalia o ia mafatua tua i lona suafa na ia watu o lea manuia ta ua i la to o fana o le to la tato talo fatasine o la to talo fatas. Hallelujah. O e te mata ia ja o e talo fatas pe o tai lunga le por kalam ina ia fa manuia mana tali neia yo mo e talo ile ali fa ila uta talo ma mafuta ile atua ile upu ole upu sa ta falo mo ile se upu afiu ele se upu fa fi au ele se upu stangata as what the Bible declare and what the Bible says upu ole atua ta ma fa afta ile upu fa afta ile ona tanga mai ate o Keriso wa o mauti noa le winga o me umalo o fa ele iso salamo. Wau whaalongo i lau upu i le nei afi. Wa ua watu ma le nganga whaamaua lalo i o luma ma le loto salamo. Tau tino i lo ngutu o au tangata angasala. Whaama ngalo mai i lo watali. I lo vai, i lo usese, wa ofese ta itama. I lo ua langa whaafia i lo ma le whaafia poto. Talia mai au i le nei afi. Fai oe mali i ma whaola i lo uolanga. Tai ta i lo ulima. Ia so uma o to toe o lo uola. Ina ia ova aia pea le malama o la ua fio. Male le lei sili ese oe lo ua tua. E ala ia Keriso Yesu lo ua li i mali whaola. Whaaftai nganga pa ia. Whaaftai nganga pa ia o mai.
ona o Yesu. Tama whamnuia lau ainga i lunga upenga ta whailangi li tino ke riso. Lau a fionga malele. Tau tino ilo lava tangata tama whaafou le mafutanga maoe. Ona o Yesu. Amene ma amene ma amene. Whamnuia le tua ia te oele. Ainga lau o ona tau tua ia te oe male nganga wha maulalu. Ona o Yesu. Amene ma amene.